I am going to stay in these premises until they give me my son and the footage that shows my son. Mapolisa athi ancina ngemibuzo abantu ababini ngokuphathelene nokuduka kukaLebo Mniki oneminyaka engama-35 ubudala. Lusaqhelekile usapho lwaseGqeberha eMpuma Koloni kulandela isiganeko esimasikizi izolo nalapho kudutyulwe kwabulawa abasetyhini ababini kuquka nentwazana eneminyaka 9 ubudala kwikhaya labo eSoweto on Sea. Sinamkeleka indaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwemilwezandla Botani Msonsondo. Mapolisa athi ancina abantu ababini ngokuphathelene nokuduka kukaLebo Mniki oneminyaka engama-35. Umniki uduke kule nyanga iphelileyo. Ushicilelo lwe-CCTV lumbonisa engena kwindawo ehlala abafundi Republica Princeton Village eMidrand eGauteng eyokubona intombi yakhe kwaye zange abonwe phuma kwesakhiwo kwakhona. Usapho lwakhe lufuna impendulo ngokuduka kukaMniki. Kusenjalo isithethi samapolisa eGauteng uDimakatso Nebuhulwi uthi baluqinisile uphando nanjengoko ingcali yobuxhakaxhaka ephicotha ushicilelo lwe-CCTV. Usapho lwakwaMniki lunomnqweno wokuba abuye ekhuselekile unyana walo neminyaka engama-35 ubudala uLebo Mniki. Ushicilelo lwekhamera lubonisa uMniki engena kwindawo ehlala abafundi eMidrand ngomhla wama-28 kule nyanga iphelileyo eyokundwendwela intombi yakhe. Usapho luthi izicelo zabo zokuboniswa koshicilelo ziye zabethiswa ngoyaba. Kungokunje olusapho luzamihla le luzokuhlala ngaphandle kwesisakhiwo esihlala abafundi ngethemba lokufumana impendulo. I am disappointed by the school and the treatment we got because there's no forthcoming information that we are given. The securities have one story. The lady that says she's the owner of the school has another version. We are adamant we are not going to move because it tells us our son ended in these premises. Therefore, they must show us him exiting. They ultimately refuse to give us the footage. I am going to stay in these premises until they give me my son and the footage that shows my son. Umphathi kule ndawo ehlala abafundi ungqinile ukuba uLebo wangena ngokwenene kule ndawo kodwa abukho ubungqina bokuba waphuma. Nangona uphando sele luqalile, olusapho luthi kukho unyawo lwemfene. When we arrived with the police officer, right? When we got here, apparently Paula told us that they only store footage for only 4 days, which is highly impossible. So if footage funeka basibonise from when he enters up until he gets to that certain point where everything happened. Abakwantsasana bathi uphando luyaqhuba. I can also confirm that the police are also questioning the people of interest. We currently have 2 people of interest that are believed to have been the last people to have seen the victim. So we are hoping that we will get some light as to what really happened. Ngethuba olusapho lusenza olwalo uphando, likwafumanise ukuba kukho olunye usapho nalo elinelungu lalo olunentsuku ezintathu lulahleke kule ndawo ihlala abafundi. Lusaqhelekile usapho lwaseGqeberha eMpuma Koloni kulandela isiganeko esimasikizi izolo nalapho kudutyulwe kwabulawa abasetyhini ababini kuquka nentwazana eneminyaka 9 ubudala kwikhaya labo kwindawo iSoweto on Sea. Abakwantsasana abahlabe ikhwelo kuye nabanina onolwazi olungakhokelela ekubanjweni kwabenzi bobubi ukuba aze ngaphambili. Ukanti usodolophu esixeko iNelson Mandela Bay ubabalwa Lobishe betyelele olusapho namhlanje yokudlulisa amazwi ovelwano ayaziwe samabandla esisiganeko kwaye uphando lusaqhuba. Esi siganeko simanyukunyezi kuthiwa senzeke emva kwentsimbi yesixhenxe ngorhatyalwa izolo nalapho amadoda angaziwayo ambonzeleke kulo mzi evulela ngerhuluwa kumama oneminyaka engama-65 ubudala owasetyhini oneminyaka engama-40 kwakunye nentwazana eneminyaka 9 ubudala. Usapho lusaqhelekile kakhulu kwaye usizi belubhalwe ebusweni. Siva kabuhlungu because kukho nomntana oshileyo. Mama ke akakwazi nothetha at this moment. It's a painful tragedy because apha eSoweto crime excel ibamo sihlala qho kukho isidumbu esikhoyo every weekend.
Ukanti abantu basekuhlaleni bathi basothukile kakhulu sesiziyelegu kwaye bathi mbi kakhulu umbono abawubonileyo. Ndiziva ndikhathazekile kakhulu emphefumlweni. Inhliziyo yami ligaqa. Andiyazi uba ndingenza njani ukuze ndixole imeko eyenzekileyo apha efront. Especially ndiyibonile indlela ebebeyiyo, indlela ebebeleli ngayo phaya, bedadwa kwipool yegazi, bebe kwi-swimming pool bobathathu. Kusenjalo, usodolophu wesixeko iNelson Mandela Bay, uBabalwa Lobishe, ephelekwe nguceba wasekuhlaleni, batyelele olu sapho namhlanje, kwaye uthi iziganeko ezikumila kunje zibeka ichaphaza elibi kwesi sixeko. This is not to anyone's advantage, but to the detriment of the city, because who's going to come and invest in a city that is crime-ridden? Who's going to walk freely on the streets when the city is having this? And it's even worse that people are targeted in the comfort of their home. Where must we run to? Ukanti ke ayaziwa intsusa mabandla yesisiganeko, kwaye abakwantsasana sithetha nje bamanxada-nxada bekhangela abenzi bobubi. Kubanje abantu abangama-50 kuqoqo oluqhutywe kwisixeko saseRhawutini kwaye iinjongo zolu qoqo kukubuyisa izakhiwo ezithinjiweyo kwanokulwa nezenzo zolwaphulo-mthetho. Ibinguqhusa namhlanje eDragon City eRhawutini ngethuba amapolisa ingena engabhungisanga kule ndawo yoshishino kuqoqo lwesi sixeko. Olu qoqo lukhokelele ekunqakulweni kwabantu abafunyenwe neziyobisi ezingaxelwanga ixabiso lazo kwanokuba loluphi udidi. Abantu abanjwe about 50 or 60 yabona. So abanye ke ababanjiweyo because sihamba ne-TRU ne-K9 bafunyenwe bona nama-drugs, but ke ngoku i-quantity yawo I still have to assess ukuthi zeziphi na point, but ke bakhona abantu ababanjiweyo ngoku. Umphathiswa ojongene nokhuseleko loluntu kwisixeko saseRhawutini uMgcini Thwaku uthe injongo zabo kukuqinisekisa okokuba imithetho kamasipala iyathotyelwa. Sibonile ke apha kule ndawo sifike eDragon City ukuthi ama-bylaws amaninzi umthetho we-city they are not obeying them, quite many of them. For example, iplan yabo babeyenzile kudala, but bona bakha baeda ezinye iblock without uba bathathe la plan boy approval to city again. And the plan yabo ke khange bayise kubantu abe-EMS abe-fire ukuthi bayibheke ukuthi in case of fire yonke into has been covered. So sibone into ezinjalo ke apha kule ndawo. Kananjalo ukwathe abo bafunyenwe bengayilandeli le mithetho kamasipala banikwe ithuba lezilungiso elilinganiselwa kwisithuba senyanga. Umphathiswa wamapolisa obambeleyo uMnumzana Firoz Kachalia utyelele ummandla waseMitchells Plain eKapa eNtshona Koloni njengenxalenye yokubamba iingxoxo nabahlali ngengxaki yolwaphulo-mthetho. Kweziveki ezimbalwa zidlulileyo liye lakhula izinga lodubulo noliyamaniswa namaqela emigulukudu kwiingingqi ezifana neMitchells Plain, Atlantis kunye neMuizenberg. Abahlali babongoza ukuba kubekho ungenelelo olukhawulezileyo ukuqobisana neemeko zentlalo neziphembelela ingxaki yolwaphulo-mthetho kwezi ngingqi. Umphathiswa obambeleyo wamapolisa ufunge kwelokuba uza kuliqinisa idabi lokulwa nobudlobongela bamaqela emigulukudu kweli phondo. Ukuthethe oku kwimbizo ebisingathwe ngamalungu asekuhlaleni anxungupheleyo nabevakalisa uloyiko lwawo malunga nobudlobongela obuqhubekayo kweli phondo. You know these gangsters don't even spare a prosecutor. You know they don't even spare a magistrate. You know they don't even spare a SETS member. They don't spare a community member. So we need other alternatives. The instructions come from inside to what is happening outside. I said it more than a year ago and I was ignored because whatever it is. Ephendula umphathiswa ugxininise ukuba akanazo impendulo kodwa uza kusebenzisana necandelo lobuntlolo bamapolisa ukuza nephulo lokuqwalasela ukulwisa okwanda kwemigewu. We don't have all the answers. I don't have a magic wand. I am not going to solve all these problems, deep problems that you are experiencing tomorrow. But what you have is my commitment to listen and to respond, to be accountable. Uthi izicwangciso zokulwa isibetho seziyobisi siza kuqulunqwa kungekudala
licandelo lobuntlola kulwaphulo-mthetho. The Provincial Commissioner and the Head of Crime Intelligence presented me with a plan. They must still implement that plan. They must still resource that plan. Ukugxeka bukhali ukukhululwa ngenqawule kweenkokheli zemigewu. But you cannot have a situation where people are released on bail or parolees are released on bail and then they go out and they kill and they rape and they so forth. Kwiveki ephelileyo imipu eli-19 kunye neembumbulu ezilinganiselwa ku-1,500 ezithe zathinjwa ngexesha amapolisa esenza uqoqo kwindlu ethile eLentegue kweli phondo. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uhlatywe ngemibuzo ngamalungu epalamente kwinkqubo eqhutywa kanye ngekota yonyaka. Umongameli uphendule umbuzo wokuqala ophathelene nobudlelwane nelizwe laseMelika nalapho athe omelela amatyathanga orhwebelwano phakathi kwala mazwe mabini. Ephendula kwimibuzo yamalungu epalamente, umongameli Cyril Ramaphosa uthe ubudlelwane belilizwe loMzantsi Afrika nelizwe laseMelika bunembali eteketeke. The US is South Africa's second largest trading partner as a country. Our economic relations are strong, and these relations go back many, many years. Trade between our two countries has historically been complementary in nature. Uphinde wagangatha ngamandla kumba uphathelene nesigqibo sorhwebelwano noMzantsi Afrika somyinge we-30%, ukwathe lithuba eli kweli lizwe ukuba linwebe amaqhina orhwebelwano ngempahla ethunyelwa kwamanye amazwe kwilinge lokuthintela ifuthe elibi kuqoqosho lweli. Government has decided that in response to the United States' position on tariffs, South Africa should take this as an opportunity to diversify our export market platform for increased resilience and to facilitate the entry into alternative markets for affected exporters. Kananjalo uphendule ngomcimbi wokuchongwa kukanozakuzakuweli kwilizwe laseMelika. The appointment of South Africa's ambassador to the United States, which is soon to be finalized and made public, will be a person who is capable, a person who is sufficiently well experienced. Uphinde wavakalisa ukubaluleka kwengxoxo yelizwe xebe i-National Dialogue nalapho athe iza kuthunga ubumbano iqaqambise nenkululeko yeli lizwe njengoko ingazukukhetha phela emasini. Umphathiswa obambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi banethemba lokuba ungenelelo lorhulumente kazwelonke lokubeka umasipala waseDitsobotla phantsi kolawulo luza kuzala amathokazi. Uhlabisa utyelele lo masipala namhlanje esisigqibo sokubeka lo masipala phantsi kolawulo lenyathelo lokusabela kwingxaki nezombethe lo masipala ezifana nolawulo olugwenxa kunye nokungaziswa kwenkonzo ezingundoqo eluntwini. Namhlanje besila eDitsobotla Local Municipality ngizokwethula isinqumo seCabinet la singenelela khona kulo masipala ngaphansi kuka section 139 subsection 7. Lokhu kungenelela kusho izinto ezimbalwa nakho kukushoyo. Onke amandla okuba umkhandlu uzinqumele athathiwe emkhandlwini anikezwa lowo omele iCabinet obizwa ngokuthi i-National Cabinet Representative. Okwesibili, zonke izinto ezithinta ukusebenza kwemali, ukuqashwa kwabasebenzi, ukuqashwa kwama-service provider, amakhansela wasezukwazi ukuzenzela ewodwa kuzofanele ukuthi ethi mayisekwenzile iprocess yonke yakwa procurement kodwa ekugcineni kuzoba uNational Cabinet Representative ozoba nezwi lokugcina.
Uluntu lwase-Gauteng nolungenazindawo zokuhlala lubongoza urhulumente ukuba angenelele ngokukhawuleza kwimeko yalo nanjengoko liye latshelwa ngamatyotyombe okuza nanjengoko abasemagunyeni kweli phondo bekwiphulo lokuqoqa iindawo zogobityholo nezingekho semthethweni kwaye kukho inkxalabo yokuba ezi ndawo zogobityholo zisetyenziswa ukuphembelela iziganeko zolwaphulo-mthetho. Ingxaki yoluntu oluzenzela amakhaya ngokungekho semthethweni ezitalatweni iyayisiba ingxaki enkulu kumasipala wesixeko saseRhawutini. Ingingqi yaseBrakpan ijongene nale ngxaki kwaye abahlali baxhalabile nanjengoko betyhola ngokuba uninzi lwabemi bangaphandle lumisa amatyotyombe kufuphi nezindlu zabo ngokungekho semthethweni. Aba baswele indawo zokuhlala bacela uncedo kurhulumente nanjengoko belambile begodola bekwaphila nabantwana phantsi kwezi meko. Kubuhlungu kakhulu la njengoba nje sibhekene nalesi simo lesibhekene naso futhi yazi sineyingane lana silala la ngaphandle estradini ngalelena siyadutshulwa siyashiselwa imkhukhu ngapha ingane azidli lutho kumele zesikolweni 2009 lapho ngafika lana so ngitshelwe into eyiningi vele zichile imikhukhu imoshakele nje asazi ukuthi nini siyephi silala esigangeni abantwana esikolweni ibhasi balanda khona lana asazi ukuthi nini makuna imvula soyenza njani. Kwicala lezindlu bhodi likhona ithemba kodwa kwamanje ngeke kusabazi izindlu mhlambe ngaba ngalomazozo nendawo yokuhlala ngoba vele babethe bazosusa kule ndawo ngoba ayifanelanga ukuthi ngahlala kuyo. Abasemagonyeni bathi noxa uluntu lunamalungelo umthetho unendawo yawo kuzinzo ekuhlaleni. I think it's important for us to understand where the settlement comes from, and I've been the ward councillor within Ward 97 here in Brakpan since 2016, and when I got here, Plastic City was a settlement that was within the bounds of the ward. But I think it's also important to understand that this settlement is not only a human settlement, it is rather an economic settlement as such that is being protected under the laws of a human settlement. Ibhodi ejongene namalungelo oluntu ithi noxa le meko ingamkelekanga uluntu lunelungelo lokufunelwa indawo ezilungele ukuhlala abantu nezinesidima. Iqela leBafana Bafana liza kudlala onamdlalo walo unzima kaGroup C wokuzibekela indawo kwindebe yehlabathi onyaka ozayo ngokuhlwanje nelizwe laseNigeria kwibala laseFreystata. Eli qela likaHugo Bruce libethe iLesotho ngamanqaku 3-0 kumdlalo walo odlulileyo kwaye liya kulo mdlalo ligxeleshe ukubethelela indawo yalo yokuqala kuGroup C. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Kakhulu ke Madikela noNcuthu ezindabeni ndiyakubulisa ke mbukele ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam le Mozulu bethuna ngegama ndikuThabile inswakazi yabathembu mvanje nansi Mozulu masivuleni ke bethuna siphawuleni kaloku iziganeko zomvanje kumZantsi Afrika uphela uqaphela nabo ekhaya banoko kucwenga mandi ngamanda ke kwingingqi ezininzi apha kumZantsi Afrika mpela ke phaya koDR Mbindi nakuncam yomZantsi 14 degrees ekuseni kutshise mpela ngomso emva kwedina xa beyivala ke beyisonga lamini ngama-30 nje abe nanye kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu ngelokuqala iphondo bethuna kupha kaloku eMpuma Koloni ngamandla ke bukelwa mfuthi ke kumbindi nentshona elaphondo njengapha koKalajo kwekuseni futhi kucwenga kamnandi kuye kutshisa ke emva kobeni ngomso futhi ngaye la 31 degrees nansi bethuna iMozulu phaya ephondweni laseFree State njengapha ke bukelwa mfuthi ke kumantla nempuma elaphondo zimvula nendudumo ekuseni pha kwaFrankfurt ngaye ke la 12 degrees xa bevuka ngomso bethuna iMozulu yenjenje ephondweni laseNtshona Koloni njengapha ke bukelwa mfuthi kumazantsi nempuma elaphondo koGeorge kwasekuseni futhi ngo11 degrees efana nqwa ke phofu naphaya eOudtshoorn ekuseni ngoye futhi u11 degrees nansi ke bethuna kwakhona iMozulu kwiphondo laseNorthern Cape njengapha ke bukelwa mfuthi kumazantsi DR ekuseni ngo14 degrees mpela ke phaya koSutherland xa bevuka ngomso kungabanda ngenxa yakhe kaloku la 7 degrees ncembe nam kokubanzi phaya ephondweni kwakhona bethuna eNorthwest ngomso kufana nqwa ke phofu naphaya koMahikeng kumantla walaphondo ekuseni 17 degrees napha koKlerksdorp unganetha xa bevuka phaya ngeshumi elinesine nansi kwakhona mbukele ekhaya iMozulu phaya eRhawutini ke apho sikhoyo ngalo mzuzu mpela ke kumazantsi
kumazantsi nentshona yelaphondo Carltonville kwasekuseni futhi izindudumo nemvula ngeshumi nje likhatshwe sisithathu ekuseni ngomso kanti ke nyuka lapho kokubanzi phaya ephondweni futhi ke lisalimpopo ngamandla kwakhona futhi ke kumazantsi nempuma yelaphondo phalaburwa kwasekuseni ngomso kuhle kuncomeka kamnandi mbukile futhi bevuswa phaya kaloku lela shumi nje elikhatshwa sisixhenxe sehle njalo ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngamandla pha futhi ke kumantla nentshona yelaphondo ngamandla futhi embindini emalahleni kwasekuseni ngo-11 degrees kwebubanda e-Emelo ngenxa ka-9 degrees apha ekhaya vuma ndiyivale ndiyisoke imozulu phaa bethuna KwaZulu Natal mpela ke mzotulu phaa kumazantsi walaphondo Kokstad ekuseni qaba ngamafu mpela ngo-10 degrees naphaya eThekwini ngomso ngo-10 degrees mna ndikudala kanga ashwale miyole. Kamnandi mawethu.